Wart, na, jetzt geh ich einmal. Du hast ja davor schon die ganzen Punkte geschnorrt. Du! Ganz, ganz dünnes Eis, mein Freund. Servus und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heit gibt's a kleine Runde Shift Happens und mit dabei ist wieder der Little Tank. Servus, Leute. So, dann schauen wir das Labor. Jetzt sind wir eh schon drin. Geht's jetzt auf Zeit? Was du? Geh weg, das ist meins. Ist ja nochmal das Gleiche, oder jetzt, oder? Nein, das ist anders. Ach, Scheiße. Das kommt davon. Oh, ich lass dir wenigstens deine Punkte, ich bin nicht so einer. Ja, du Matz. Stell dich oben auf. Gott, springt der weit. Ja, das ist schon das gleiche Level, oder? Doch, jetzt hast du's verkackt. Ja, ich hab's verkackt. Ist wurscht. Übung macht den Meister. Junge. Komm, geh auf hier. Vale. Da oben gehen. Möchtest du mich eigentlich verarschen? Ganz, ganz dünnes Eis, mein Freund. Geh weg jetzt! Das ist meins. Dann komm her. Ja, ja, das überspringen wir jetzt. Siehst, so schnell war's gegangen, wenn man's kann. So schnell war's gegangen. Ja, nur weil du es nicht kannst. Weil ich's nicht kann. Da sieht man wieder, wer die Punkte gesammelt hat. Schau hin, schon wieder. Jetzt hab ich zweimal hintereinander mit abgezogen. Also, Kim, da kann man nix mehr sagen. Ja, macht er wieder den Siegestanz. Ah, jetzt verkackt es dich nochmal. Ja. So, schau, da gehen wir um. Aufzug läuft. So, weiter geht's. Ich geh unten, ne? Immer die Sonderwünsche, jetzt müssen wir erst mal wieder klar machen. Oh Gott, das wird jetzt risikoreich. Ja. Ja, ganz, ganz. Es geht nur so. Nein! Boah, da hast du ja grad noch groß gemacht, gell? So, erstmal wieder beleben. Ah, fuck, was mach ich denn? Ich bin ja da unten drin. Jetzt beleb dich wieder und komm. Bleibst weg von meine Punkte. Jetzt mach dich groß. Ja, hab ich schon. Mei, und du machst jetzt einmal gescheit, oder? Jetzt? Ah. Was wird jetzt das? Warte, oben sind so da oben, oder? Ja, beim Ding. Okay, mach. Ups. Ja, hab ich gemacht. Warte erstmal. Erstmal deine Punkte gönnen. Und jetzt, was? Ich war grad am Ding weg. Ich war nicht an meinem Controller grad dran. So, und spring. Scheiße, zu weit. So ist gut. Jetzt auch wieder zurückkommen. Ah, easy. Muss ich gar nicht, da muss ich nicht mal drücken, so eine Maschine bist du. Klau dir mal wieder meine Punkte. Ach jo. Nein! Ich lass dir deine Punkte, ich bin nicht so. Die müssen wir holen, oder? Ja, genau. Ah, wir? Was machst denn du? Ja, versuch's du mal. Ey, nein, danke. Ja, okay, ich probier's. Okay. Jetzt halt zurück. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Jawohl. Aha, da sieht man, wer's kann. Ja, und jetzt muss ich wohin? Was ist? Ja, irgendwie in die Nähe komme. Genau dort. Ach ja. Das weil ich die so gut halten kann. Das sind meine Punkte. Nein! Ich bin groß geworden. Ich hab mich groß gemacht. Was ist denn das schon wieder, hä? Klaut er mir meine Punkte. Das ist Wahnsinn. Dann mach ich mich groß, dann geht's wieder nicht. Ja, mach mal irgendwas. Da siehst du, steht er daneben und kennt sich nicht aus. Ja. Was hast du gesagt? Kennt sich nicht aus, schau. Jetzt mach mal was. Geht das nicht weiter, oder was? Was machst du für einen Scheiß? Du möchtest mir bloß nicht die Punkte gönnen, gell? Doch, doch. Jetzt machst du. Jetzt muss ich wieder zurück. Du musst das von dir aus zurück. Bei mir geht's bloß in die eine Richtung, oder bei mir geht sonst nix mehr. Jetzt hast du den Strom ausgemacht, oder? Mach nochmal. Drück nochmal den Knopf. Ja, Strom ist aus, du kannst jetzt eigentlich durchlaufen, oder? Mach, drück nochmal. Geht nix. Bei mir geht nix mehr. Ist einfach durch. So, jetzt zeig ich dir. Da war ich noch nicht hingekommen. Ach, Scheiße. Warte, na, jetzt geh ich einmal. Du hast ja davor schon die ganzen Punkte geschnorrt. Du! Ganz, ganz dünnes Eis, mein Freund. So. Oh. Da sieht man wieder, was du für eine Pfeife bist. Ich lass dir deine Punkte, schau. Du stirbst jetzt gleich nochmal, schau hin. Was? Und jetzt. Brav. Jetzt. Komm, komm, komm. Geschafft, aber das war mit den Punkten, da bin ich nicht einverstanden. Nein, das seh ich ganz anders. Wenn du so schlecht bist? Wenn ich so schlecht bin, wenn du mir alles klaust, ist ja nicht normal. Ja, genau, frei dich, solang du noch kannst. Die Pfeife. Ja, wahrscheinlich. Ich hab nicht einmal gewusst, dass es losgeht. Komm ich nicht auf, ey? Ey, ich stirb nicht. Ich glaub. Da muss man ins Klo auf, warte. Oder? Bleib mal dort stehen. Scheiße. Lol. Bist jetzt komplett hier, oder was? Ich kann mich nicht wiederbeleben. Jetzt muss ich das allein. Was? Ja. Geht eh nicht. Das kann ich nicht allein. Ah, jetzt. Ich hab die wiederbelebt, weil ich ein Matz bin. Da musst du nur mit rauf. Ah, du durftest dich nicht klein machen. Ja, nein, das war bei mir jetzt nicht das Problem. Doch, schau mal, wenn ich mich jetzt klein mach. Ja, ich weiß schon, dann wär die groß, ist jetzt ab dem Level, glaub ich, auch so. Aber du musst jetzt nur mit rauf. Geh weg! Geh weg! Jetzt halt. Ganz toll. Jetzt komm wieder her. Weil du nicht springst, Pfeife. Ja, hör auf! Du möchtest mich reizen. Wir lassen uns ganz einfach rüberrollen. Das war davor auch gegangen, wenn du nicht schon wieder so schnell gewesen wärst, gell? Immer so voreilig. Da möcht er gleich wieder als Erst durch, du verpiss dich jetzt. Ja, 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 sechs. Das nennt man Teamwork. Dann drück mal Q. Geh durch. Geh nochmal auf. Ah. Ja, ich lass da mal, weil sonst fangst du das Horn an, gell? Nee. Wenn du die jetzt groß machst, dann kriegst du eine Mordsfotzen. Was macht der? Das steht ja blöd da. Okay. Geh mal auf. Du musst gleichzeitig springen, oder? Gut gemacht. Soll ich dir die Punkte klauen? Mir egal. Nein, ich bin Ehrenmann. Warte schnell. Und. Souverän. Und jetzt musst du, ja? Falsche Seiten. Ach, kann man mich doch nicht. Was machst du denn? Soll ich mal machen? Nee, mach, mach. Soll ich? Drück. Ja, warum stehst du dann da, oder? Ganz, ganz dünnes Eis. Ja, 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 ja. Und spring. Ja, du musst schon, wart, halt, bis ich spring. Was? Junge. Spring. Ich mach. Und jetzt. Was fluchst denn so früh? Du bist so langsam. Eine Ewigkeit später. Du sechst doch, wenn ich oben bin. Sag mal. Trollen. So, und jetzt musst du umme gehen. So muss das sein. Wie muss da oben? Geh nochmal runter. Nochmal? Ja. Jetzt guck mal, was passiert jetzt. So, jetzt wart, wart, wart. Nix drucken. Okay. Jetzt kannst du. Da oben is noch was, das sollte mer uns noch holen. Da müssen mer aber. Wer soll denn gehen? Wart einmal, wart. Ja. Da kommen wir jetzt nicht rauf, ey. Nee, nee, du musst hier oben halten. Wart kurz. Nee, jetzt haben wir's verkackt. Nein, haben wir nicht. Warte, und lass los. Ja, das war schon gegangen. Moment. Und los. Holz. Und zurück. Is wurscht, haben wir schon da. Passt. Great job. Also, ich würd sagen, das war's mit der heutigen Folge. Bis zum nächsten Mal. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Dann sag ich bis zum nächsten Mal. Servus. Servus, Leute.